Alhamdulillah, sekarang kita sudah sampai pun Jerman. di Germany. Kulun. Yeay. Mana dah sejuk. Tadi aku tengok di punya cuaca di sini tak sampai negatif lah, cumanya salah kenapa anginnya kali ya. Terlalu sejuk. Allah, di Paris pun aku tak paham di sini lagi lah. Angkuf, abfu. Kita tengok harga airnya. Gila. 3 euro paling murah lah setakat ini. 15 ringgit. Oke, terima kasih banyak. Oke, kami baru habis sholat. Ini hari ketiga kan? Tak mandi. Hari ketiga. 2 hari full. 2 hari full lah tak mandi. Malam ni baru mandi. InsyaAllah malam ni baru mandi. Semua orang macam sakit-sakit sebab kekurangan air kami. Kami dehydration sekarang. Terdehidrasi apa? Dehidrasi. Terus tu di bas sejuk. Sampai aku pun di bas pun aku minta air orang sudah. Tak tahan sudah sampai meminta sudah, Pak. Kalau ndak terlampau panas di badanku. Ini pun panas. So kami punya bilik macam biasalah. Di mana-mana kami punya bilik. Yang penting berhidup. Yang penting Paling Melayu lah. Paling Melayu lah. Penting berhidup. Membuka Maggi sudah dia. Nah, kamu membuka Maggi sudah dia. Itulah kita kadang kan kita tunjuk yang hebat, yang smart kan di Instagram lah biasanya. Tapi di sini aku tunjuk semuanya supaya tahu yang sebenarnya reality dan jalan ini tidak best. Dia bukan tidak best, dia best lah. Kita enjoy, kita rasa tuh semua pengalaman tuh. Cumanya iyalah biasalah batu kan gini-gini. Kalau macam sampai terus pergi hotel, itu tidak hebat, tidak best. Itu semua orang boleh buat. Kalau macam gini ada yang mau buat kah? Begini orang bilang backpackers apa? Ya, terpaksa, ini terpaksa. Ini baru best. Sudah berak? Cukup? Kalau sudah pegang, sudah kelas 2. Sudah cukur. Sudah cukur. Oh. Asalnya ini Cologne Bonn Flughafen ni airport. Lepas tu ni Cologne HBF ni tempat dia punya main station. So kita semua ni takkan 4 journey kan. Kita akan ambil ini 24 hours punya tiket. Total 5 lah kan? Ya. Itu 5 orang lah. Jadi kita beli ini lah. Betul lah. Bah, pay lah. Ini dia punya tiket. Ini receipt nih. Wazen lah di sini ya, di pocketnya sini. Wazen lah. Sebab aku paling dipercayai antara semuanya. Ya, betul. Oke, ini akan jadi saya punya experience pertama untuk menaiki tren di Germany. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Mumin oke. Dan semangat lah hari ini. Hai. Kami dah semangat. Aku antara semua kan aku paling semangat. Ya, betul. Mantap. Means jimat ruang lah. Kan kalau mau. Oke, kita sampai pun. Dan destinasi kita nih betul-betul ngam-ngam di katedral. Inilah dia katedral yang terbesar di Germany. Ini katedral sudah ada sejak Perang Dunia Kedua lagi. Ada hari itu nampak gambarnya. Ini semua ni tidak ada. Tinggal ini sih yang dapat diselamatkan sejak Perang Dunia Kedua. Lagi satu sekarang ini kami pelik. Kami naik tren, lepas itu keluar tren, tidak ada pun bayar apa-apa. Tunjukkan pun tidak ada. Aku rasa mungkin yang tren itu kan free bah. Oh iya kali. Mungkin mungkin sebab kita dari airport dia kasih free. Macam begitu. Gila taksinya Mercedes. Astaga. Gila. Taksi mahal. Mercedes S-Class lagi tuh. Baru ingat. Oh ya, kita sekarang berada di negara yang maju, negara yang produce kereta-kereta Mercedes contohnya ataupun BMW. Audi dari sini ya, Jerman. Majunya kan negara orang. Hebat negara orang. Dapatlah kita nampak macam mana kecanggihannya. Dia punya metro macam mana. Tadi semua orang senyap. Dia punya bunyi tren pun tak bunyi kuat. Senyap. Nah ini gambar-gambarnya hari itu. Tengok. Habis perang. Dia sejak satu-satunya yang masih ada. Itu FPP itu orang masih macam. Hebat kah makan kacang di Jerman? Coba rasa macam mana feeling makan kacang di Jerman. Tutorial makan kacang di Jerman. Oh begini kan? Coba.
punya tempat duduk. Tengok banyak nipis ya dia punya kerusi, lepas tu banyak ruang kosong di bawah. Boleh letak barang. Okey, ini kali kedua sudah kami naik tren. 2 kali sudah kami tak bayar. Masuk tak bayar, keluar pun tak bayar. Macam mana bandingkan rayanya? Hah? Tak perlu. Rasanya mungkin tak perlu bayar lah kali kan? Ya, orang pun masuk pun mainan Isya. Main apa? Main masuk, keluar masuk Isya. Entahlah. Nanti aku tanya kawanku kalau di apa, kalau di sini perlu bayar ataupun tidak. Akhirnya kita punya misteri terjawab. Kenapa kita tak perlu tunjuk tiket ataupun apa-apa. So tadi aku tanya kawanku, dia orang Turki, dia tinggal di Jerman, dia oke. Jadi aku tanya dia kan, dia cakapnya kalau beli tiket sudah, simpan je tu tiket, tapi takkan guna tiket tu. Means takkan cucu masuk, takkan kasih cucu di mana-mana lah, tak dicek pun tu tiket. Tapi oleh mesin lah, tak dicek oleh mesin. Tapi nanti mungkin ada macam pegawai polis kah, pegawai security, dia akan cek random. Dia akan cek random, dia akan cek yang kau ni ada ke tiketmu. Jadi once kau tiada tiket, kau tak dapat buktikan yang kau ada beli kedapatan, jadi kau akan dikenakan denda sebanyak 60 euro. Lebih kurang 240 ringgit lah. 250 begitu. Jadi mau tak mau memang mesti beli juga. So kita takut kena cek, tapi bilang kawanku jarang-jarang lah kena cek, tapi bahayalah, risiko. Kalau berani, banyak duit, tak kisah. Lucu kan di sini. Tapi sebenarnya kemarin masa di Paris begini juga. Cumanya Paris bezanya, Paris kena beli, lepas tu kena guna juga tu tiket. Dan sekarang kita on the way ke masjid terbesar di Germany. Sakit gila lenganku, aduh. Kita hari ini insyaAllah kita akan menunaikan ibadah solat Jumaat di Eropah dan mendengar khutbah bahasa Jerman. Di sini minyaknya, tengok dia ada banyak pump. Ada berapa jenis ni? 5. Ada 5. Ini ada 100, ada diesel 2, 1 super E10. Entahlah apa lagi tu. Dia cakap bag ni tak boleh bawa masuk. So she's showing us the way to put our luggage. Oh, ada free locker lah. Sekarang ni pun jumlah catatan yang orang meninggal di Syria dengan Turki tu ada lebih kurang 15,000 orang sampai ya. Jadi di sini Germany lagi satu dia punya fakta, diorang ramai di sini community Turki yang ada di Jerman. Tadi kakak tu pun dia cakap dia belajar di university. So dia pun cakap dia pandai cakap bahasa Arab sikit-sikit. Pagi kita, kola, ibu jangan marah Acok ya bu, ini jarang-jarang Acok minum. Ini kita punya baklava, ini simit. Ini simit namanya. Simit. Ini satu ni, sebiji ni 5 ringgit lebih. Ini satu ni berapa? Satu. Jadi 4 ringgit 60 sen. Mari kita coba. Kau pertama kali ni makan baklava? Iya, pertama kali. Oke, kau try dulu. Aku sudah rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, laju. Sedap kah? Manis kan? Macam apa? Simit ni makan apa? Makan begitu sih biasanya. Makanan di mana? Orang Turki. Keras macam biasa aja kan dia. Dan harganya 4 ringgit. Ini sudah rasa baklava di Mesir, baklava di Malaysia. Kali ini baklava di Jerman. Bismillah. Lain rasa apa baklava Jerman? Rasanya lebih manis. Kami sudah habis makan, habis minum. Siapa belum datang. Sebab tadi sini kami kan mau bayar pakai card. Tapi makcik bilang tidak terima kad. Tapi Syapip sudah 20 menit di luar tak datang-datang. Baru makanan sudah habis. Paling banyak. Makcik ni pun tengok-tengok sudah kami. Ni budak bayar kan tak ni? Can, mal ve ürünlerden eksilterek yıpratıcı, zor bir imtihana tabi tutacağız. Sabredenlere, duruşunu bozmayarak mücadeleye devam edenlere müjdeler olsun. Okay, Alhamdulillah kita telah pun selesai solat Jumaat
di Turki, sholat Jumat di Jerman. Sholat Jumat di Jerman dengan khutbah bahasa Turki. Walaupun tidak paham, tapi adalah sedikit kami macam paham dia cakap pasal, dia ada sebut pasal Turki dan Syria, bah. Kan baru-baru ini kita digemparkan, dunia digemparkan dengan berita gempa bumi yang paling kuat, yang ada dikatakan lebih teruk daripada yang bom jatuh di Jepun tuh. Lebih teruk daripada kejadian tuh. Jadi di sini rakyat Turki, baru aku search, rakyat Turki yang ada di sini lebih kurang Muslim, bukan Turki ya, Muslim ada lebih kurang 6 ke 7 juta di Jerman, dan paling banyak populasi Muslim di sini ada di Berlin, lepas tu Cologne, baru di Hamburg. Lagi satu di Cologne nih, di sini inilah dia masjid yang terbesar yang ada di Germany. Nih orang semua pulang sudah. Inilah dia punya masjid dalamannya. Ini orang Melayu. Ini orang Melayu. Yang lain nih ada orang Jerman, ada orang Eropa yang lain lah. Bonjour. Ada orang Prancis. Sorry. Tadi kakak tuh dia cerita pasal kenapa ramai orang Turki di sini. Dia cakap pada tahun 60-an orang Turki datang ke Jerman untuk kerja, untuk mau mengawet keuntungan saja. Tapi lama kelamaan kan dorang Muslim, dia cakap dia buat rumah, dalam rumah tu ada masjid, jadi tidak mencukupi. Lepas tu makin ramai pula orang Turki yang Muslim datang sini. Lepas tu dia mula berkembang. Dorang pun sudah bersatu dengan society di sini. Dorang cakap, itu dorang tumbuh satu organisasi. Dorang cubalah untuk buat satu beginilah. Dorang punya usaha sebagai Turki Muslim di Jerman. Dorang buat ni bina masjid yang besar ini, dan masjid ini pun siap pada tahun 2018. Usianya pun masih muda, baru 5 tahun. Tempat kasut kan, kau masuk pertama hijau betul guys. Lalu kau masuk kasut kan terus warna merah macam parking. Gila ya kau. Jerman kan hebat, dia punya engineering. Jadi mungkin satu itu juga lah dia punya ini modern. Tengoklah dia punya bentuk-bentuk pun sangatlah modern. Mimbar. Tengok macam dia yang dalam cerita-cerita yang Transformers, yang Megatron, semua tuh Oktober apa? Aku pernah cerita Oktober. Enggak kalau Autobot. Autobot. Contoh ini kan hijau, maksudnya kosong kan. Mana merah? Kasutku 518 tuh. Ini kasutku 518. 518 merah. Nih. Kayak tutup Nah kan. Dia apa skinnya nih ya? Ya skin di ujung. Skin di ujung kayak ya? Tahu siap kau? Ya, kau tengok nih ya. Ya boleh. Tengah nih ada tuh Lasko ya ini. Mana aku nampak? Tuh. Merah. Gitu bang. Orang UK ikut peraturan, bagus sudah. Lepas itu orang Prancis lagi bagus. Kau jalan pun orang akan berhenti. Di sini lagi bagus. Walaupun ada orang kan, ada kereta langsung. Tapi merah lah. Kereta ada langsung. Di sini betul-betul orang pun menunggu juga di situ. Maka boleh jalan lalu. Padahal boleh cak lalu. Dalam Mesir lah ada kereta. Orang lalu juga. Ya, dan kita sekarang sudah sampai kita punya staycation di Cologne, Germany. Tengok nih, di mana-mana ada bendera nih. Itu boleh juga. Nggak bagus. Sebenarnya kita dalam gambar nggak ada nih bendera. Bendera ini semua baru. Tapi apa boleh buat? Ini kan kita hanya tinggal. Tapi kita tengoklah, kita dapat tengok macam mana negara orang. Ya Allah, takut pula aku Tengok nih, di mana-mana bendera. Ya Allah. Tengok dunia sekarang lain teruk. Tengok. Oke, mari kita cek facility apa yang dia ada. Ini ada 2 vending machine. Ini ada Pringles punya nih, ada popcorn, boleh masak, ada ATM. Ini ada bar, macam bar lah. Ya Allah, takut aku. Ini tempat baca buku. Oke, ini bagus lah, ini section yang bagus. Wih, boleh main bola. Mana bolanya? Ini apa? Marka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Cantiknya. 3 bawah. Aku tahu siapa yang di atas nih kecil. Mestilah Syapip. Mukmin lah. Oke, dari pintu ini facility yang kita ada. Kita ada tandasnya. Ini sekali mandi kan? Ini tempat berak sih nih.
Oh, ini ada hand wash. Oh, bersih. Kita perlu bagi dia rating tinggi, sangat bersih. Ini aku kayak masuk pun pakai stokin. Ini dia punya tandasnya. Oh, bilik mandinya. Aduh, comelnya. Oh, oke. Ini comel kecil. Oke. Ini dia punya heater. Semua, tapi sempit betul, Pak. Sini, Pak. Ini yang tempat kasut. Lepas tu ni dia punya bunk bed. Ni di bawah, empuk kah? Oh, tebal lagi lah ini daripada safe stay. Tak sama Syak. Okay, dan di sini ada dua yang di bawah. Okay, ini dia punya view. Ini dia punya heater besar. Oh, boleh menjemur sini, Pok. Oh, ada TV, bagus ada TV. Okey lah, itu saja untuk kita punya rumah. Kita punya terus.